Portable embarrassment don make Queen Dami cry, remember her late husband. Hey! My correct correct people dem, no be small thing o. Hey! Portable don trouble Queen Dami, trouble, trouble, trouble her tire. Sotey she don remember her late husband. Chai! Chai! My correct correct people dem, una know how Portable come outside, come drag Queen Dami like say tomorrow and next tomorrow no dey. Come dey drag her for social media. Say she no carry belle, outside still dey her eye, outside still dey her face. Gbogbo tigbo, I do news about am here. My correct correct people dem, the matter yes is deeper than we think o. Hell. Me, I think say na fine picture o, wey Dami put for social media o, na im Portable come drag am o. Not knowing that Portable and Dami, they don allegedly waka for fertility clinics. Nothing for Lagbaja. As Portable no gree to pay money, say na shout out na im go do. Say since im no go pay, im go only help the clinics do advertisement for im social media pages. So they don do all this waka finish. Now you still come dey drag this woman. If to say this woman bin true true no wan born for you, shebi she for dey follow you dey waka for fertility clinic? She for no follow you now. She for dey give excuse. And now maybe this woman true true wan even get more children. With you now coming to come and drag her now, you no go push her into depression, saying, ah, Zazu, Zazu, dey take am easy o, dey take am easy. You just dey trouble all this your baby mamas here and there. Wetin? Shebi they do bad wey they come dey with you ni? Now you don make this Bebo Lala go dey remember her late husband wey dey inside gravy. Oh, she go dey do emotional remembrance. It is well o. Alright, so make I read wetin Portable talk about the fertility clinic wey they don waka. Wetin be this one? Portable na were o. I am confidently telling you that Oga held Queen Dami's hands to two fertility facilities in a bid for her to conceive for him. You know why the procedure didn't materialize? Portable says he is not paying a dime until he sees that belle has entered, and even at that, his mode of payment na shout out on his social media pages. So why was he dragging her about not having children for him the other day? Wahala for people wey wan answer King Portable. My correct correct people dem, no be small thing o. After blogger wey dey call am say Cutie Juice drop that tori o, na so people begin to dey drag Queen Dami like say tomorrow sef and next tomorrow no dey. Say she no get level at all. My correct correct people dem, woman wey bin marry king before, everybody had high expectation. Say even if anything wan happen, e no go be as e dey happen so. E no go be at all, at all, at all. Wey be say she go carry herself, first of all, go submit for tray. Go for one guy wey dey do live video, go dey say she dey find man. The guy say, "Stand up, go back, make I see you. Ah, why you wear this kind cloth come now? Ah, you suppose wear leggings now. You suppose wear." See as people dey humiliate themselves because of what? Laziness. Tell me why this lady don run sharp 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 go dey find man, if no be say she dey find who go carry her burden. Now Portable now dey help am carry burden, but dey use mouth dey follow am like say tomorrow and next tomorrow no dey. "Upon all what I've done for you, I did this for you, I provide for you, I remove you from dungeon, I put you for palace, I do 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 do, aga ga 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 ga." Now people don dey drag her like I pass my neighbor generator. Say she no get level at all. Alright, make I read some of the comments for una before we over not dey go. First person say the girl sef no get level at all. You born for a whole king of Oyo, you come go date that dirty Portable. The second say he really wants to be able to control his women because what? The third say he wants to be bragging that first class king widow has a child for him. Then the last person say, just look at how Queen Anu is doing well after she left the palace. But this Dami na dirty, Ooni dirty. Yes, so Queen Anu, we need to applaud her for that. She's doing so well for herself. First person say some women dey try o for some kind man wey dem dey marry. Even if him dey pay me 100 million every month, I no fit o. Choice matters. The second say these ladies wey open leg for this guy dey try o. Twe. The third say women wey dey condemn Portable, their guy do pass wetin Portable dey do dem. Then the second to the last say Portable is greedy. He no wan make she chop and go. Then the last person say, but how this lady take dey find Portable attractive is what I don't understand. My correct correct people dem, no be small thing o. All the dragging wey Portable don drag Queen Dami, e don put her into depression, say she's not happy at all, to the extent wey she go even do video collage, gather picture of memories of she and her late husband, come put together. So that's why sometimes if I see things like that, I dey like to dey record and keep, because most times celebrities dey always delete immediately. Once they just do sometime, they fit just decide delete post. So I dey always record keep. But that yesterday we couldn't record and keep. But yeah, no be only she post, even another of her co-wife, wey be also be the wife of the king, follow post, write sweet sweet things about the king. I even say, ah, na birthday, abi na how? But I read the post finish, it was not birthday, neither was it his remembrance. Maybe they are just missing him and they're like, oh, we no know wetin dey do for us that time, oh, chai, see as e be. So Queen Oriomo bin follow post o, follow post about the late husband. So my correct correct people dem, I check, I no see say na birthday, I no see say na anything. I no see say na one year remembrance. I say, ah, wetin come make two of them come dey post the late king and then missing him? Ah, na wow. Well, Dami is so angry o, she's so angry that she had to unfollow Portable. Na still QT come report am say Queen Dami has removed everything about Portable from her page. You see am? Removing everything about Portable from her page, does it mean she unfollow am? Well, my correct correct people, I need to go and check whether she don unfollow am. No be small thing o. You see am? See wetin you dey face, see the public humiliation now. Because of say wetin? My dear, you already get the platform o. Go hustle o. Go hustle. Because all this one wey Portable go come, I provide for you, I do this for you, you no wan born for me. Meanwhile, they say una don allegedly go fertility clinics, go dey look for help. Then why he come outside, come dey call you out? Is he trying to mock you or what? Na wow, my correct correct people dem. It is well o. Nothing wey I hate like all this public humiliation, all this show. Me, I no like am. I no go lie una, I no like am. It's not good. To even dey talk, make neighbors dey even hear you sef, or even in front of your children, it's a shame. Talk more of the one wey you go carry am come social media. Na that one na im worse pass. All right, so my correct correct people dem. Na dem know sha, tomorrow tomorrow now they go settle. Una know say Portable and im baby mamas, abi im girlfriends, e no dey hard dem to settle. Wahala, Portable know im way. All right, make we see fans reaction. First person say, I don't blame her. The call out was unnecessary. You want someone to give you a child. You are here embarrassing her online. The second say, let me quickly drink Panadol before Portable come online to shout. Then the third say, does it mean make a difference? The girl no well. The last person say, I love that girl. She don't look like someone who will do wahala at all. Na only Portable no get brain. How she go born for Portable? How? Na disgrace sha. First person say, "Me waiting for Portable to sell ring light." Second say, "Portable is already recording with Snapchat." The third say, "We could fall in love in a mysterious way, but it shouldn't strip of her dignity." Irreplaceable left the group chat. Then the fourth say, "Go and check her page. Na lie." Then the last say, "Oh, dragging no go easy. Wait, make I tag @PortableBaby. Paul, Paul, how far? Wetin happen? Abeg, set ring light." Hey, Wailja, Wailja, Wailja. Una know whether they don settle. Maybe Portable don even go apologize, buy goodness and mercy, go scatter her dada, and then they are okay. You say you wan set fire, put pour fuel. All right, so my correct, correct people dem, na just how the level be be that o. The humiliation was just on another level. You wan say person no carry belle for you, you carry am come online. That thing dey painful o. E dey very, very painful. All right, so me like this, I wan drop Michael Okon. Una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.